Molweni bethunana, i-disclaimer ne anditsho wonke umntu kule nto ndizoyithetha, but i-majority, I'm talking from experience. La madoda atshatileyo ahleli ezidorophini ayabhoreka. Sicela konkosikazi babavakashele bethuna. Uhlala uhambe uyobona utata wekhaya, ngoba into eyenzekayo ngoku apha ezidolophini bafuna u-560. Hayi mntakaba, umntu ade benesibindi sokuthi hayi kaloku wena mna ndigoduka nini, ufika nini nje, she hardly comes. So uzoba ngu-560 wam nje apha edolophini. Ukubona senditsho ke whether useGoli or whether useThekwini, whether use-Cape Town. Kodwa xa sendicinga ngokule nto, umtshato vele wawumele into yoba umntu uhlala nonkosikazi wakhe, because bagqibela sebefuna u-560 ababhuti. And oosisi ke bayayitya imali sana. Awuzuba ngu-560 nje womntu otshatileyo kaloku ungatyi nix. Uyaqona? So kuye kudipende ke kwii-morals zomntu. But I myself, mna andiyifuni indoda etshatileyo bethunana, ndicela nihambele phaa kude nam. Not a married man. I know what I want. Thank you.